Jadi dihamuna sa luhut na amataraja doy natta sori pada jumpa matikina sonari hamu manggora hula-hula nami di hamu hula-hula nami si hotang manang raja uluan tulang nami si polon dohot si hotang tulang narobot nami si lalahi bona tulang si polon bona nyari si marmata hula-hula na marhamaranggi si hotang manang raja uluan si polon dohot si topul purba manang toga si mamora hula-hula na marhamaranggi si agian manang kuat di bangarna hula-hula na marhamaranggi si hotang manang raja uluan hula-hula na poso na inggolan sinaga doho marpao akaraja nami mangidong hami tuhanguna asa sahali masuk amunian alana usaha doa budi pogo di alaman nami raja nami isenahita parjulo Walas na roha namin, roha may manapunto kamu, tubagon niya laman namin. Imamal bigkas, nisyalan ng syariat ang iyak kita. Narap unyo rin ito tulang hanggang ito hata. Makatindak ko pamasyon-masyon ni, bere namin doon baro namin. Naroha namin, sa luhut na nasa hula-hula muna. Buwa kami doon ison harbeter. Boras ribu-ribu si Brinetondi. Dalam namin matangi ang mga ito mata ni bata. Ang get ma bere dohot baro namin. Gabi ripinaringgan tujolanon. Gadyang marita gabi. Gadyang marita gawat oras. Kibigyota siya na sila tuwaka na mga ito. Kami. Di ba ito pahamuda si Riburoni? Uy mauning-uning na pinukaluputan na parjoli. Nalaw takto namin. Nung nalipat kaya mo nakinig. Tomo-tomo mo na ito hamin hula-hula mo. Gabi oras. Parmusin namin. Gabi mo. Nung nasi sa dalas garo hahami dohot raja namang koronam. Ima diari mga napapasumbahi sa daryo. Nang madyalang mahami to raja namang koronam. Buhut pa sa haton harboy perperluin na tangan namin. Nang manortor hami. Badyo amang parjolo godang mula-mulay. Pasahaton harga boras ribu-ribu. Mereng mapadong-dong namin ang parmusik namin. Mana mahosyani. Di padong-dong namin ang sirajolo maparjolo. Toran namin. Parjolo gudang sirajola ni. Lungi uduti mamusik. Akka narika-dika ni. Hidup boleh mama parmusik namin.
asa sana doon sila papulin, sana doon sila pag-along doon sila papulin. Tung sana kay Manjaloan, hasahatan na parang pinahut pa sa atami. Yun yung mahabang karaya ng mga baral namin dapat ang uli. At taong dahon na namin masukang doon na tuwa-tuwa. At sa sititin man na si Kopako lang walang pangarahok na. Harwebet na pa sa atami sa itikalo gabi sa pinapanood po yung surang uli sa Rajoluan. Di ba tama naman ko yung masuk-masuna? Panginoon namin, tangan namin tuloy ka. Asa tudulong pero namin yung madahok na pagkanalomak. Tuturuan madahok ay natiyo. Kaya haka niya yung berpirahok namin na si Titi Masigok pa gulang-gulang pangarahok na. Tugsang manipe, ang berpir na buhay ka pasat kami. Sa ito at tama naman gawin pas-pasuna. Ana di leot do kahipasot di kita di bagas at tityon. Tarlungo biyak karaja nami di hamu sude horong ni ula-ula nami. Di narohang di bagas at tityon. Ila di siara bokot do jojo nami. Ima na madalo pasuk-pasuk pardongas saripeon. Bere muna dot buru muna siya bagas joroni Tuhani. Di bagas at tityon raja nami. Tuk patardo horong ni rohamuna di hami. Oma nirok na songa niron na dua-dua ay natiyoy na nariyong-riyong di pingapaso tung hula-hula na burjo do hamuat karaja nami na gir-gir masuk-masuk matututo dinan sa luhut na kami paru moro munaon terlumobi anak kami doho paru main nami asal hon nami ma songa niron na dua-dua taro di siapa lo main na kasokupan ni liang-liang oras mahami na majalo sude papai mo na dinggali raja nami say Asimaro doon ni Wata, saya dibohi maka pasu-pasuna. Mati. Didikyon, nga huboto hami raja nabi halu jauh muna, nagkakami marsob bagi julu muna. Molope, tukora na si Tio raja nabi, nabutar pasahatan yang not kuha muna raja nabi, las marohan ibadat, las marohan tading. Mau dia. dahil di balanga pambenan namin di baga sa tikyo raja namin polope tusongoni dalam namin marsoba raja namin tujulo ni rajai puingot kami no hatanin na dua raja namin dak sudah indah bunung nak sudah ibadia dak sudah nak pesidahin sudah dia tuk saja dia raja namin dalam namin marsoba hamuna tukola na si YouTube na buta pasata raja namin dohonon namin masuk on di situ dua asal si titik mereka siopa hodong lay di rumah otik soni pera jalan mina buita patu bahani asima rohani tuata sai tu gudang nama pinasuna Dihi ako kami haroro muna di pasal tumo sa bani muna to hamin sa luhut na nasa horong ni hula-hula muna hata mudo madok na sa sadiya ada pada huida do papahinam muna nang piso hudai hamin nung masobu was namin tanda mahamuan ang niraya na mga manguda si boto ada si boto uhum taruri di kami mual natio si pasobu wasi dohon marbumat bunga tangan namin marhita rin isto suara atong dohon namin masumandok na tua hari lang man ang marhato dulot din na marlobian horas mahami sa luhut na nasa horong ni hula-hula na marjalo labdo ganda na mardiwamo suhut namin na mga le boto kami din niro hamunay dumobilay namin bere namin do puro namin dumoy mga iboto namin o Kristi puro hotangan
ekopohon nami dohamu atong nami asabor hatami lau mamohon huhut marmeme pamurun nami situ morangon bayan majuri hami goda situ toron nami opera usiani
asa sigada sinagduan juga tadi singgolo. Mamasuk-masuk mamangkat taga bata. Pohon-pohon do memenami sa luhut na hormon ni huda-huda. Nasyari ka bedua na tulo ka besak pro. Boruhon ang lugar sila John. Arong nang marjongin at sa ubit ka gudang na. Pinasahan namin sa luhut na hormon ni huda-huda. Debatama naman ko yung pasupasula. Gabi horas. Gabi matutura dyan namin dyan ang oras. Kung atong martabata, batutulas ni Rohanami at karija namin, kahit tamuhula-hula namin. Karimot, binarohang mamahul pa muna. Nagkami sa luhut na bunga-bunga di raja namin tangan namin. Imahulong muna na market lagi. Doon namin masungon din ng ketua. Bago doon na naman hato, dulong na naman rulian. Oras mahami na madyalo raja namin. Asi maruhan ituan, sayang marlibat, ganda madihapong raja na mga liyan. Mari, nakuhuy ma, ang bro. Marmusin namin, nung asip ko pa rin ang mga kaluhut na hormon yun. Nagsuhutan markas itong hormon. Asa, tinahong maltiyo di ba ito panuhatan. Bayan masih dia jual, pasti lu mau kasar.